Dezde tinan 2019, Konsellu Imprensa atribui prémiu mídia ba profisionál jornalista sira no meius komunikasaun sosiál sira. Tinan ida-ne'e, atribuisaun prémiu mídia sei hala'o iha loron 16 fulan Outubru iha sidade Balibó, munisípiu Bobonaro. Tuirmai esplikasaun Diretór Ezekutivu Konsellu Imprensa, Rigoberto Monteiro. Loron di'ak ba telespetadores Timor Post TV. Primeiru, hakarak agradese inisiativa Timor Post atu hahú ona posibilidade atu haree televizaun Timor Post nian. No prinsípiu, hakarak agradese ba ida-ne'e. Segundu, kada tinan Konsellu Imprensa atribui prémiu jornalístiku husi Konsellu Imprensa ba jornalista hotu husi plataforma média ne'ebé eziste. Konsellu Imprensa delibera anúnsiu, la'ós anúnsiu, lansa prémiu ne'e iha 2017, iha 2017, iha okaziaun konferénsia internasionál ida ne'ebé Konsellu Imprensa organiza ba, saida, konferénsia internasionál Sudeste Aziátiku nian, kona-ba liberdade imprensa. Prémiu ne'e hitu, iha kategoria lima, ida kona-ba prémiu de Konsellu Imprensa, seluk prémiu Adelino Gomes, prémiu Konsellu Imprensa ne'e atribui ba média, órgaun ka meiu komunikasaun sira ne'ebé halo tratamentu dignu ba ninia funsionáriu ka jornalista sira. No mós iha konsisténsia ba ninia polítika redasaun. Prémiu Adelino Gomes ne'e refleta produtu jornalístiku sira ne'ebé hakerek ho lian portugés di'ak liu. Kategoria ida tan maka prémiu Francisco Borja da Costa, ne'e produtu jornalístiku iha média imprime no online, ne'e ba asuntu sosiál. Depois, dala haat, prémiu maka Greg Shackleton, hanesan, asuntu hanesan, asuntu sosiál, maibé ba média rádiu no televizaun. Depois, iha tan fali prémiu, kategoria ida tan maka prémiu Bernardino Guterres, ne'e ba fotografia di'ak liu, foto jornalístiku di'ak liu. Prémiu kategoria lima ne'e lansa iha 2017 husi Prezidente Repúblika, Exelénsia Taur Matan Ruak, daudaun ne'e atuál Primeiru-Ministru. Iha 2018, Konsellu Imprensa la konsege atribui prémiu jornalístiku ne'e, tanba preparasaun téknika balu iha momentu ne'ebá. Entaun, iha 2018, Konsellu Imprensa delibera regulamentu ida kona-ba prémiu Konsellu, atribuisaun prémiu ba jornalístiku sira ne'e, regulamentu númeru 1 2018. Bazeia ba regulamentu ne'e, Konsellu Imprensa hahú anúnsiu ba públiku, liuliu ba jornalista sira atu hatama sira-nia produtu jornalístiku bazeia ba kategoria prémiu ne'ebé eziste. Entaun, iha 2019, Konsellu Imprensa konsege atribui iha okaziaun Dili Dialogue Forum iha 2019. Depois, atribui mós iha 2020, iha 20, ba produtu jornalístiku sira kategoria hanesan, iha eventu Balibó 5, iha Bobonaro, iha 16 de outubro 2020. Tinan ida-ne'e, Konsellu Imprensa revoga regulamentu 2018, ho deliberasaun númeru 1 2021 ninian, hamosu regulamentu foun ba atribuisaun prémiu jornalístiku Konsellu Imprensa, husi Konsellu Imprensa. Ida-ne'e maka hanesan sekuénsia istória prémiu Konsellu Imprensa ninian. Reportajen ekipa televizaun Timor Post.